Ntxhe, koj yog nws los hnub nws tuaj kam, nws tuaj yuav koj, koj puas kam yuav? Koj puas kam yuav? Kuv, yog yus tus tij tus ntxhais, es sib yuav puas tau? Sib yuav puas tau? Yus tus niam tij tus ntxhais. Tsis tau. Muab peb hu ntxawm kawg. Nws muab hu ntxawm tab sis mas lam hais thiab yog. Koj puas kam yuav? Yog txawj xav kawg yom. Koj yuav ne? Thawj, ib sim nej mus teb tsis moos. Nej ntxawm twg? Maiv Ntxawm. Maiv Ntxawm twg? Nkawd pab tsi? Nkawd pab tsi los? Koj mus ib leeg pem teb los? Ob peb leeg, tab sis koj niam lawv puas pais? Koj pais ib leeg nrog lawv xwb. Koj puas xav pais nram Moob? Xav. Koj puas xav pais saib koj niam? Tsis muaj nyiaj ces tsis kam tuaj no. Koj mus tej thaum tej tau tau. Yog xav pais tej thaum nws mam tuaj tos koj puas kam? Kam kawg. Tuaj ho nws tuaj deb tuaj saib koj xwb li. Yog koj mus na. Ntawd ces tej thaum koj mus saib koj niam lawm. Koj puas xav pais ntsib koj niam lawm? Xav thiab. Koj puas nco koj niam lawm? Nco. Koj ib phem tsis pub koj pais. Thaum nim no koj niam lawv, thaum koj niam koj los nrog koj ib nyob, koj puas tau paub, koj puas tau loj? Thaum ntawd nws haj tsis zov pab kub koj los? Tsis tau paub, tseem tsis tau loj. Thaum ntawd tseem me me tsis tau paub yom. Ces zaum no loj ces lawv qhia ces paub tias yus niam nyob puag nram ub no. Yog paub koj tsis nrog koj ib. Yog koj paub ces koj pais ua Hmoob Lauj thiab yom. Zaum no pais ua Hmoob Lauj koj puas kam? Kam kawg. Es koj tsis nco koj ib lawm? Nco thiab. Es yuav ua ib tog ces ib tog pheej nco yuav ua cas lawm. Ib ob hnub tom ntej no nws mam rov qab tuaj saib koj no, es coj koj mus saib koj niam no. Koj niam pais yuav nws tus tij laug no. Yog nws tsis tau tuaj dua ces nws nrog kuv tuaj, ces nws paub ces lwm hnub nws mam tuaj, nws tuaj saib koj. Koj puas zoo siab? Zoo. Yog nws tuaj tos koj, koj zoo siab? Ces yuav pais pom koj niam. Yog pais pom koj niam, koj yuav hais cas koj niam? Tsis txawj hais. Koj puas nco koj niam heev? Es thaum koj los koj puas pom koj niam tias koj niam tsis paub ntev ntev? Thaum no ces me yom. Thaum no koj los txog koj ib nyob, koj ib nyob no, koj niam pais, koj puas paub? Tias koj niam pais no, tsis paub li, loj los mam paub no yom. Koj loj koj hnov lawv hais xwb. Ob peb hnub pais nrog koj niam, nws tuaj tos koj pais nrog koj niam nyob ib ob hnub tid na. Koj muaj nyiaj koj pais kawg. Nws tuaj tos ces tsis muaj nyiaj li no. Cia li nrog nws pais, nrog tus koj ntxawm no pais. Puas tab tuaj koj tab tom ua dab tsi? Cug dej. Dej ntawd twb tsis muaj ne. Cug qhov twg? Pais cug dej cia wb los ntawd. Nej los puas laib ntsuag? Laib qhov me. Koj twb tev ntsuag tag lawm. Nej tau noj su? Tau. Ces koj tab tom ua su noj. Nyob pem Tag Nas. Tsheb. Lawv tsis kam los xij, tsis muaj leej tos ces pais lawm xwb yog. Nej pub npua puas ntau, nej yug npua puas ntau? Ib tug. Qaib ne? Qaib muaj ob tug tag, tshuav plaub tug poj xwb. Lau ces tuag tas lawm. Tshuav ib tug xwb. Pais tsev lawm. Saib no, rau koj niam saib.